Nyabete, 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 tomono moye, nyabete tomono moitongo nyabete tomono manganae, Umaite. Umaite ki. Ekerongo korrega nkonyure ebitage gwankorerete gocha bono lero nore ga iko kwerisia. Ora amache maragini okorera nando gotebia abantu ngankorero. Nonyorete gento gwakorete kyo mwerio. Ikagera togacha gotiko gwanche nigo togateneriga bose togatigera. Lakini nasabe to kwabera ratemo ngwa. Okwabera na kwaberete. Tigaba nongo tebirero. Ekero omonto agokwabera tari ng'a akwebeki kwa makorerete. Kero omonto agokwabera enkoro yaye iga tigete ng'a bono tabwati bonde naye lakini nanyorete egento kwa makorerete. Bono omusani ori one ori mwane konya gotomera ndochore mara nechibabume nkikeri bono mware gokora ngayachiete bono rero kwenyore ng'aratemo mwabo enchereri koria no twagaetire ng'a iga Koli twatigante nere kare bosariri kwa maretera temo. Abo bono ogwacha buya namange twakorete. Paka yani abasani bane barenga abasani babo. Lakini bono ogoikana nae bieko gwakorete limoja nande ng'a bagotenga ningo sabe namba kitora abasani goika tukwanerane ningo kwani bwakire bwairire bo tukobia imbuya. Lakini bono Frangi no maita salinge korukunga naro nyamwembe ratemo nchegento ngiona bwate na Frangi none turangira liswali turangira mpaka nyone bichuni mabi kumeti ngiye kokonyereza bono nkobori Frangi ansabete namba one namba nero negento kyokori no monto gakira temo neki kinate teri bobe ngimware gochikokora nyamero nere andikirite message yogonte bitwende tuomerane Frangi njenga mokani pinga mataiti ngomera no antore na ratemo nande nsigetera temo Wane binte bindari gocha kochonya gukweresa tintu warengenera oino monto orenge gotwetanira temo nona no mete bapi Tatemo akiare gotwetani tutaka abantu batwetani nonya Yani agotwetani emyaka 5 gwasokire gwakorire bintu biago ogimwa gwagotandikire tumaiti gusana gwagotandikire konyore ng'aratemo narengo maite gente kineke besana Kirase na iti nguitanga. Anyore mate squeeze abantu ngo batubare no bosa iko no takoti magoso kwirwe chere. Nare bona ka bwatire chere yabasubati utamiti. Echera yabasubati. Nyakosoka kutara nyangutia. Nyakosoka kutara kutia gusuira na butukopi. Tigamba tayi abana bana. Mwana uri ne nyabeta iga. Imocho ndiyo nageta masenge yuki ari gocho komonyora achikube kuguchari ase police ni abakungu bali bibago biri bikarete mwana ne tarike bago sikuisi bako watu bosaigo no mbutuko mbutuko iga ukobwati mwana na atari gotara butuko kya ucho konyo mwana ne ari gocha iga bulonge twikaransaria mesa twaragira twasaba twanda korara bona tora tara chicherejo chichero nda chere ya gusiga iga kungu yabakungu kyo tankoli ngai bono ngochiko chakera gochigaki ichera yabakungu ngai yego chigotoka ngai yego asa taoni yeitoa taoni ngabo ko ndo boli chere yaba kungayere oirwa rora murigimi rojo mungu iko taoni tata kwa moto kiwe kire taoni ali anza ora chosire angabona mangana mware konte bigutiga chiko chakira no ngira siru tu mwanta karakira ngende si mugambi iko ngokongira nonye bwo mugambi bono ruchinge birengere byane byarukiri tino chisenzera ko kandi ko mugambi ndokoro mugambi sai taiyo kusemo ino mugambi ko muri marago be oseke maito komonyo omugambi omweli omugambi oyubona oyune ro gazingi otugo era korre gazingi mugambi omweli otuga na muri nyama tukono no mwenjere kwa ngo mugambi tinkanye bit nijure genjere kwa no mugambi abana batiga batebi mbone amonga itobono muna twakongira akororia igondore tibaka chinjere bichorachoro ningitete no ane njere guchi akibono ngo koraga akina chandikire kara gena ura report mu mugambi ura report ona korana kia bintu bigo actually ngete nini ko kaina wachi asengo kwana na ngengo efami echido
a peace of mind. I just need peace of mind. Papa, Sasa unaboeka nini? yeah, I don't need that. Nataka kukusaidia na utaki, kwani wewe ni kijana aina gani? I don't need your money. I don't need anything from you. You don't need anything from me. You think that? Na bado wewe ni msoto. Wana udiri kwana ni wewe. Agree, nko chipesa chio okore emission ntakete. Onyore chipesa, oende form kuna chiboys chinde. You have fun. Tali ko tinama koni. Wakori. Ikinde nge yansa. Anono muise ke na yansa o mutenyo meta go tena. Ani chene feva ngorte go tena nansa. Utoli wati na feva ngole. Feva ngorte go tena nansa ili nengoye kasi okore. Sawa, sitaki kazi yako. I don't need anything from you. Are you sure? Yeah. Hautaki pesa? Sitaki. Mocha soto ndi. Sawa. Thank you. Ocha ganye ngori. Sawa tingi tinga ndo aning jego dikaba. Mugaki natemire koremereri. Natemire sana koremereria se. Ogosiekeru nabaibori bane. Miaka 5 yani. Aya. Miaka 5 mwa gocha kondi ngebete. Teri miaka 5 gatemo. Ne miaka 2. Kisa totigana naye ne miaka 2 gatemo. Gatemo. Ngoma noro chembo nongo cha ukongaina. Ukongaina na arengera temo. Wanya mwalenga kwenda na burangi uko semburangi linde lyonzi lirira mugwena. Na ukani frangi antagete nande na motebe tinaye monton sigete gakira temo. Frangi atete go tueta ni gaki frangi atete go tueta. Frangi atete go tueta ni ratemo gaki. Ndike kabakatia. Amangano uko sie kurunga inje bono ngainso ngosoeram. Ratemo bone na siekera tu akoba na bete molto. Mama na tati bakanga kongire skuru akoba yo mwana oyo. Ngasiekera akoba tati boso kura temo. Ratemo tabuso wekera kana mwana oyo akira temo. Abu tiganda gukania abo. Talinga tingisa go ikeranga nkano mwana ono. Igenteke tangani mwana winche nyana komoro tinda moro. Tuma itino mumwamu. Mwana ona boko morada kete nde ansio tete ratemo na bongo moneta ne bambone go morera temo. Ono ngo tebi. Igenteke tangani kuzege. Igentunda go tebi na ndikira go konya. Tiga pikoro ko ngomwana uri no mwana no yone. Nje munande gama itenje mwana teyo yani mpate asense. Egento kende. Omwana nje goika moro retali ngocho konte ingo mwana. Mata nojimwa to komanya bono kwarware nande no. Iga igobe chaga iga konaga. Nabo yachiete go mumuronda gatebunga omwana abana kwa balente omwali oye. Bakamya gochani bana mbale ngorro. Omonta amanye gocha ne gali. Omon wa ngabana bane na kienduga abana bane na kyo na kia abana bane bagotoka mwaoga ainayo ngurete ebintu mune ebinje na binta taiti egento kende nande kinya gitari squeeze akirahange gaika no agenda butuko no agenda mugaso Mbono tete gonkana after ebintu bya hospital akore naye ebitinya rusio egento ndakobori nande na kinkibono taito gosenki gwacha kolinga igento ntete ratemo ntete ko bange naye ntete koreto mwana abe nange na tumukini na abe buna bayibori bonsi babe ratemo ekina kiegento gyokana atakanyono mwana utara go kesane kerara nyore torena mama mwaba na tato mwaba none rara abse ko kino mwana o kina nyone karo mungaini ratemo bono makyote to mwana turara nono mwana oyu nare makyote to mwana oyu abe njega kina mwire ono kwenda ngwenda ngimukie bintu byane ngichenje komenyaga ntete komanya bone kikirabe ekigia ko bakebe norara na mama muna acha nwago cha nyone karanstensa kwasa ninse ga iganko ikaras nyone na kora magoso ikanse kiro kino igoro aga cha nyone kin karanste ga igaretemo nero ra cha ngiro nyaga ko ngira nyomba ngire nyomba ntete komanya na go te nwango bera ga igo iri ko suka ono na yora re kyoko nwango menyaga igaretemo